Becica, becica, belato mampang biu. Kang ijo, kang ijo. Sing bani ngapiang ya, tiang ya. Ratu Betara. Bro nyampling sidang belik nang golokan. Singkal gading ras cicing kruang-kruing. Baluan lilik kompleng Cina kobeng anggur-anggur. Wah, Cina kobeng angut-angut. Lusan kemonyakan kebus kaldu. Hei. Wah, wéh, pesta seni ini ke-33 kadi wayahné tuh. Laladon, laladon puniki natah dada. Natah dada. Natah biu. Oh, natah biu. Mati nyukan di bungut nyantung. Oh. Bungut nyantung buka kambing-kambing lomba menekan sampi didong di bali besi panak ngelok lah diuntit, untit, untit, untit. Misi magending, misi untit, untit, untit. Keladi unti, unti, unti. Unti, unti. Tunu, tunu, bikang, bikang. Songkan di belakang sidang saling canglak caplok tulang. Nah. Melaib ke tebon nepukin dedari mekonceng. Ci sesai ci ajak kéto misi asal bemel gending misi dedari mekonceng. Amat jane taen nepukin dedari mekonceng. Daripada sing mekonceng, yo. Pejut menepukin dedari mekonceng, tang uling tunyan, tacang janji-janji kasih om yang sebelah, sing manapun. Nah, ane megending itu sampun uyang-uyangan nika, Pak. Gelar. Oh, mbok uyang-uyangan nika? Nggih, makane gendingne kangin kaos sing karuan-karuan sakit gedus senep basang tiang. Di senep basang nepukan ke gending. Senep-senep kan daripada utah-utah. Mbok enten, aja megending keto amul besenep basang. Lho, yang nak liu sebenarnya ngelah gending. Oh, cuma ane marot tuh paling luwung. Ni mara paling luwung, nggih. Ni paling jelek. Pelanyang uyah hanya ngasem kecino tomplok layur tak tok tak tok kayu kepek tomplok toge. Kul tanduk belego disalak di jumah nganten. Cukup antruk metulang pulen caplok pulen. Lindungi caplok pulen. Gendingane soroh ancruk. Ulet. Biu. Taen siem gendingan. Ger. Jeruk. Gending zaman-zaman dumun nika, cik konden lekat. Awang ya. Tuh, tuh nih paling jelek tuh. Nggih. Ane menengah ya kan? Ane menengah gitu. Ndih-ndih api tulukin sang gedebong. Sedih-sedih hati nepukin cewek meglong. Wah, ngancam-ngancam sekarare. Sekarare. Nggih. Oh, sekarare nah, ini ngeningan. Nih, ini, Ben. Lamun udan-udan, ya kan? Nang dewa ratu pukul bulus gedang renteng. Ipeka nyaluk sepatu jene bulus ngelenteng. Ah. Dija nih. Ya setan megening buang-buang itu. Buangnya dija. Kenapa nih ngelenteng? Nang dewa ratu pukul bulus gedang renteng. Ipeka nyaluk sepatu jene bulus tali sepatune ngelenteng. Jogler enggal emosi kan seneng basang. Talin sepatuné, tekekang ké pasti ngléténg. Makané pekak nyaluk sepatu harus tekek taliné. Oh. Nggih. Nanti gending rare itu. Makéh. Oh, lu ngatak apa gending mai? Lu ngatak embuh telung benang. Mana? Ini gending ini. Becica, becica, belatu mompong biu. Sip. Kaki jo, kaki jo. Sing bani ngartiang yo, tiang yo. Ratu Betara seneng basang. Eh, ci dasar mura jelema buang ci. Buangé jeja ya. Pegendingané misi kan ané buang-buang itu. Coba ci gending. Becica, becica. Belatu mompong biu. Kaki je, kaki je. Yang masuk bo jam 7. Jorokné jeja ya. Oh. Iki mula otakné mula buang yo seneng basang yo Pak Gogler. Oh, belatuk itu artinya masuk. Masuk bo jam 7. Belatuk, belatuk mompong biu. Biu. Nggih. Ben ada gendingan hari. Biu. Oke, nggih, Ben. Kacang kedelai aman. Soro maman kayak itu. Ada sing apa gendingan sini maman kan? Daripada sing ngamah-ngamah yo. Ya. Ayo kan, apa? Kacang kedelai amah kedis omang-omang alih dipegok. Artinya? Dogler barang né gedé caro linggis, kondén goyang suba leklok. Adi Cinawa nih. Nah, kira-kira gén. Misi ké gendingan Cina né kema laku. Pang sing kema laku naé pang né beneng-beneng, Pak. Namen di sekolah? Di sekolah. Di sekolah. Ini maman apa jadi ini? Sing ngisi maman. Kacang, sentul, anjruk. Ada nang tahu tipak. Ya naga. Pendidik di sekolah nak kene, sikap kene. Siap, ada tegar. Siapa bisa nyanyi? Saya, Bu. Pepeke putih jambul. Op, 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 op. Op, op. Mekeber ngajokang ini. Ada. Ganti, ganti bungut cine pang sing kemu lakune. Mani ada nak dagang bungut, tukar tambahan bungut cine nah. Lo adep bungut cang, cang bau bisa ngadep bungut bedidi ya. Asal ci megening misi kene buang-buang. Nak di sekolah. Bener muridnya megening di sekolah harus siap. Siap. Penyanyi mulai. Jam 12 wet ngigel. Kira-kira jam 12. Ben pang kuda mau kaplok ya. Ping kok uyang-uyangan kene opname yang langsung kesangglah makin yo. Lah ada kesangglah. Ping kuda aja ciple, ping muda mekaplokin. Sekenana megening. Siap. Megening. Satu, dua, tiga, mulai. Bebeke putih. Nah, cing orang bebek nih. Bebek, bebek, bebek nih, bebek. Aduh. Bebek. Bebek. Oh, bisa aja. Bisa. Adi sekul san munyin kene nih. Bebek. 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 Ini jelema uling ijen nih. Uling tuni begitu. Maksud saya nakon asal. Itu asal betekokin langsung mepayas ya yang enggal-enggal kok jam setengah lewat nyanan mau ketua. Woi, becing-becing tak iya? Kengken godogan. Maksud saya metakon KTP, KTP cijo nah. Dompete. Masa dijalani ngejang KTP lilik motor ya ratu. Woi. Woi, baton sentul saya. Kengken baton kedondong. Maksud saya metakon umah, umah sini di umah sini di dompete. Umah nyene. Umah sini di Sing ada ngapa umah mae ya tiang ya. Ngejalan negak motor buat teket. Ngapa umah ila-ila memang nih bekecot apa ya tiang ya. Ora atuh betaro senep basang tiang ya Pak Dogler ya gitu ya. Leak barak ibu. Engken ci leak brumbun. Maksud saya metakon alamat, alamat sini di jauh. Oh, ternyata cuma nakon alamat gen nguyang-nguyangan motor. Genep KTP tengah jalan takonan yo. Itu maksudnya asal usul ciné. Alamat ciné dija, yang énggal ngerti ci kok ngomong jelema kan sing bisa ya. Ada yang cicang ngongkong lho nyan. Ada ini asal usul ciné uli dija gitu. Yang penduduk pendatang niki, Om Swastiastu. Oh, penduduk pendatang? Nggih. Datang dari mana? Datang dari sana, dari Jawa. Oh, dari Jawa. Jawa Timur. Jawa Timur. Timur Jawa. Oh, Timur Jawa. Jember. Oh, Jembrana. Jembrana ba Bali ta, Bro? Kan Timur Jawa, Jembrana yang Jawa Timur. Oh, Jawa Timur. Nggih. Dija tepatnya? Tepatnya mriko ring desa awak Panas Dalem. Aduh, di Jawa desa Panas Dalem. Kan mau belajar bahasa Bali, kudang minggu tiang belajar bahasa Bali tuh. Ada 2 minggu. Kira-kira 40 tahun ya, Mas. Jah. Kudang minggu 40 tahun. Ya, kan man ngapluk yang tas pedidi sing man ngapluk. Awak Panas Dalam, awak Awak Rogo. Panas Dalam, Jampi. Awak Panas Dalam, Rogo Jampi. Rogo Jampi ngoyong di Bali. Di Bali. Oh, di Bali pang ngelah gegaén. Wénten ring bank ya. Wih, bank swasta apa negeri? Bangunan maksudnya. Di bank bangunan, bangunan buruh tuh, Bro. Apa ya istilahnya neneng jasana mencopet pakai kerasan. Oh, adane apa adane itu? Perampok. Ini ngomong pakai kekerasan nih, kan ya carane sing ngebas aja. Kéné naé, mun ci sing ngelah gegaén, dadong cai, saudagar, dadong rérot. Oh, dadong rérot ternyata dadong ciné loh. Iya, bos satak 50 tiban umurné. Waduh, lu hidup. Sing bangké-bangké lokotokané. Gampang. Enggak. Nyanan lamun teko cekuk bongné aja dua. Tuh mara mecekuk di Klungkung ya udah betul dancang di apingé. Ulung, ulung, anyut. Anyut ben mekeber. Waduh. Dadong cangé bisa geliak. Sakti. Sakti ugasné bungkak setrum. Pus, pus. Meklok-klok dadi nyuh. Begitu kucit setrum. Kucit setrum meklok-klok. Pus. Botawang. Niki. Dadi céléng. Sing. Dadi apa? Beguling. Dadong cangé saudagar beguling. Yén ci butuh pekerjaan tinggal daftarké ke dadong cangé kelakuan baik KTP. Setonden cang megaé jak dadong cang muruk meliak, Mas. Muruk. Mani meli meri. Begitu? Pus meklok-klok. Dadi bébék. Sing. Dadi apa? Betutu langsung. Persaingan nih. Tinggal caplok kan dia. Oh gitu. Jangan kenalin jak dadongnya. Sakit man gaé yang orang ya. Nah, yang tuh di paon orin mainmu. Orang main. Oh, minyak banget pekerjaan. Ayo, ayo. Ewah ngajak yuk munyiné badil-badil. Bébék. Mau gending bébék putih jamu.